es el sonido de tonalidad gruesa que emerge de la nariz y de la nasofaringe, secundario a la vibración o la obstrucción parcial o completa de la vía aérea superior. Es normal y todos estamos relacionados con ese sonido, con el roncar, mucho más frecuente en adultos, pero en nuestros niños también puede aparecer. Si aparece de forma esporádica, asociado a un episodio de gripa o de rinofaringitis, es normal, es esperable. Cuando ese ronquido, independiente de la edad, aparece de forma constante, frecuente y ya no dura uno que otro día, sino dura semanas o meses, no es normal y debo consultar al especialista. La principal causa del ronquido en población pediátrica sigue siendo la hipertrofia de amígdalas y adenoides. Las amígdalas y las adenoides son un tejido linfoideo asociado a mucosas dentro del tracto respiratorio superior, es decir, son células que se encargan de la defensa del cuerpo, que cuando se crecen de forma exagerada o prolongada pueden generar aumento del tamaño de las amígdalas y de las adenoides y eso genera ronquido. Hay muchas otras causas por las cuales nuestros niños pueden roncar, pero esas son las principales. Hay ciertos signos de alarma que nos deben hacer alertar o alarmar como padres y como cuidadores. Uno es que el ronquido sea constante, de que sea la mayoría de los días de la semana, durante la mayoría de las semanas del mes. Aparte del ronquido, hay que estar muy alerta de que no aparezcan otros signos sugestivos de apnea del sueño en pediatría, como por ejemplo las pausas respiratorias, esos periodos de tiempo en el cual el niño deja de respirar, se queda literalmente en apnea, cambios en el comportamiento, un sueño que no es continuo, que no es reparador y que es muy superficial, son signos de alarma para hacernos consultar a un especialista. Lo más importante del ronquido es establecer cuáles son las causas y entablar los posibles tratamientos. Si corroboramos que la causa es una hipertrofia de amígdalas y adenoides, vamos al porqué del asunto e intentamos dar un tratamiento médico y la gran mayoría de las veces es suficiente. Puede que no sea hipertrofia de amígdalas y adenoides y que nuestro niño, nuestro paciente requiera estudios complementarios, incluyendo endoscopias nasales, incluyendo polisomnogramas o endoscopias bajo el sueño inducido o nasolaringoscopias. Dependiendo del diagnóstico y del enfoque de tratamiento, algunos pacientes requerirán terapia con medicamentos o con dispositivos de presión positiva, así sean niños. Y la otra línea es cirugía. Hay algunos de nuestros niños que cuando tienen amígdalas y adenoides muy grandes, si el tratamiento médico no es suficiente, tenemos que operar.